Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца боллира. Цхьа хьалха цхьа вариант юьйцуш вара со, йийр ю бохуш, цхьа кехат тӀехь план а гойтуш хӀокхунна. Цу тӀехь цхьа и клапанах аьлла а ца аьллера ас, короче, хӀинца как раз йина оккха мансарда тӀехь яра вариант. Дала мукъалахь, будущем мансарда хир йолу кху тӀехь. Так, объяснить дай систему. Яра обратно ӀайогӀуш ю вай циркуляция еш. И главный провод ю, ванна чу дӀайоьдуш цу тӀера. Оккхузиг моторчик хӀоттина. Оккхузга яра система, хьажал, яра шийла хи ду чудогӀуш бойлерчу обычно шнис. Через этот клапан чудоьду и шийла хи, дац. А хӀинца вай гон, эца клапан тӀе логӀул хьажал. Кхузгахь цхьа тройник ю, оккхузгахь цхьа американка санна цхьа вовшах яккхалуш ю оккха, яра хьан ешчхьана, тӀера вахьа йолуьра дац, иштта хьан яккхалур йолуш. Оккха тӀе иштта хӀума илина, яра довха хи ду юха дӀадоьдуш долу. Оккхаш циркуляция вай гор, иштта, иштта дӀайогӀуш, иштта через ей чу лолу юха, иштта 100 литров бег бу Аристон. Оккхузгахь яра шен родной клапан ю, яра ю ас и аьлла, яра кехат тӀехь чертёж йоккхуш, шен йиселлера суна яра хьахе. Оккхузгахь иза американкаш. Ну, короче, яра система гуш ю шуна иштта. Кхечу волчунга собрать делур ю кхуза, короче. Иштта, вайн хӀокхахь бу яра моторчик. Юха YouTube чохь сан накъост со яздинера соьга WhatsApp чохь. Иштта, ток хӀума дукха йойур яц цо, ша иштта и хинаш, и отопленеш, движенеш лелош ву ша аьлла дац цхьа. Расход йоккхур яц, массарна циркуляция хилча. Хи массарна лелор ду, тӀаккха бойлер, обычно шен хи доху ма делла, дӀа ма йоййера. Цхьа иштта вариант тӀаккха эцунах дерг а. Цхьа жима цхьа практика хилча бай хуур дац иза, баттахь, шина баттахь на практике муха ху гӀула а хьаьжна. Цунах дерг а эр ду ас, Дала мукъалахь. Юха, кхин цхьа вариант ю. Яра моторчик бу иза, свет хьан тӀеялийна яц, оккхузгахь гон переноскаш тиссина, иштта хьош ву со. Моторчика, Дала мукъалахь, цунна и розетка ю, цунна тӀера цхьа на включатель чу ийгина, ван и коридор чу хьинца проводка хӀума чекхъяьлла яц. Цига дӀа включатель хӀоттийр ю ас, дац, на ночь, хьан лаьа циркуляция дӀаяйа мегар долуш дац, иштта на день хьалатош, на ночь дӀайойуш, расход йоккха ца хилийта, моторчико йойуш йолу ток, если что. Иштта цхьа план шу. На практике иштта йо шуна, вариант. Иштта. Кхин де ду оккхузгахь, жайра минвача, кегина миссеш дац. А? Мича йогӀур ду, ва? Дац, дац, дац. А, дац, сброс яц цкъачунна. Яра ю и давление. ХӀинца окхунна тӀе шланг цхьаъ ца йиллинчу, дӀаваха йиш йоцуш, хӀинца ойла еш Ӏаш ву со, ваьхьар вара теша. Обычно давление, окху яй чохь давление дукха йоккха хилча, оккха сброс ма йой цу хини давление вахьа йоккхуш, чтоб яра яй бац ца байта цуьнга. Обычно первый дӀахӀиттича до цо, первый год леладо цо и хӀумаш. Ну, цхьа шо дӀадаьллачул тӀаьхьа уже кхин сброс цо цигахь яа ца йо даже. Ца вариант хила а ца хилла цигахь. Вай важа чунна-м ца хилла. Иштта вариант жух шу.